vun chim cia ding sinain ka vun philh ve. Tu cu thawngthanhnak siseh, tette khannak siseh, siaherh bia zong chimnak caan vun si le mah dih khan thlacam cahnak zong vun si chih le mah dih khan zapi thlacam in kan cam te hna le caan saupi in kan on. Sile keimah hawi hlan ah van dir ning law hmasabik ah caan ṭha kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun amah kan thangṭhat hnu ah mah vial minung zong tuzaan hi kan tam taktak khi si. Zan pum ah hin kan tam cem pawl khi si rua ka ti. Le Bawipa dawtnak, Bawipa ṭhatnak ruang ah si le inn ah ṭhu kho loin mah pumsa duhnak tuah kho loin nan thinlung ah rian a ṭuantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan duh herh ning cio in tuzan nan rak rat hnawhchan Bawipa nih tlamtlinter sehlaw thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun tuzan caan hi caan a kan hmanpiaktu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Thluachuah nan co zeiruang ti ahcun 2025 nubu kan i pumh chungah hin tuzan lawng bak hi hohmanh lakhruak in caan kan thiahmi hna nan um lo. Tlamtling khitkhet tein ahohmanh el lo tein caan na kan hmanpiak dih caah khan nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nawlngaihnak thluachuah Bawipa nih in pe chin ko hna seh. Cun tuzan caan ah Pathian kan thangṭhatnak ah worship a kan hruainak in kan mino hna music in projector in a kan tumpiaktu a kan tlaihpiaktu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Hi hnu zongah kan in bochan hna, nanmah nih kan bawm zungzal ko u law ti te zong kha zaangfah kan van nawl hna. Kanmah nu cu na kan theih bantukin bawmh haumi le thazaang pek haumi lawngte kan si peng caah nanmah kan in bochan ko hna. Tuni nan mino sinak hi Bawipa sunparnak ca tu a si ko seh. Mino pumh lawng si loin tuzan zongah zan dang zongah nubu pumh pei si ko cu ti lo tein mino hna thazaang na kan chuahpiak, caan na kan pek i pumhkhawmhnak zong na kan bawmh zungzal caah khan kan i lawm tuk. Bawipa thluachuahnak tu nan cungah tlung ko seh. Kan pa le hna zong nubu pumh lawng sil a si ti lo tein nan nan rak kan rat hnawh pengmi cungah khan kan i lawm tuk. Kan Khrihfabu pumpak cio nih Bawipa hmai kan kawl ahcun Bawipa sunparnak kan Khrihfabu kan hmu hrimhrim ko lai. Hi hnu zongah kan tha chia hna hlah usih law ti te kha kan van sawm hna. Thlacam cahnak a van kal ko ning law a ra lai dingmi hmaizarh zong gospel ngei ding kan si tikah khual gospel hna le kan nih Khrihfabu zong lunglawm tein Bawipa kan thangṭhat ṭi khawh nakhnga thlacamnak in tuzan caan ah kan van ap hna lai. Cu khawh cun thladongh zarh i revival program kan neihmi zong kha atu tein thlacamnak in kan van ap hna lai. Khakha kanmah nih minung mi hna nih kan i timhmi hi Bawipa ai tel lo ahcun tlam a tlin khawh lo caah khan Khrihfabu program a simi paoh kha tuzan caan ah thlacamnak tein kan van ap hna lai le tite kan van sawm hna. Cun cu hlan zongah kan nih nu hna zong Khrihfabu thlan a kan campiaknak thawngin August thla kan phan cang. Hi hnu kan caan a tang rihmi zongah nan thlacamnak kan herh ko. Nan thlacamnak in rak kan philh hrim hlah u law ti te zong kha ka van in sawm hna. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ti kan nubu chairman nih thlacam a vun cahmi siseh cun kan Khrihfabu ca zong kan vun cam chih hna le cun kan Kawlram ca zong te kan vun cam chih hna le ka thaw bik ah amin kan i hrawm te hna le. Tu cu Baibal relnak si le Albert le Ella Sui kan vun sawmnak hna si le kutbeng buin sawm hna usih. Blessed is the one who does not walk in the step of the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers, but whose delight is in the law of the Lord. Psalm number 121 caang hranak Bawipa ṭih hi fimhlawm a thawk cu a si. Cu bantukin a nungmi cu hnatnak ah an cang. Bawipa cu zungah in thangṭhat ko seh. Kaa lawm. Thlacam hna seh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A nungmi kan biak Pathian, hmasabik ah na min thiang thangṭhat in ko seh. Bawipa na fale na kan dawt i Bawipa tuchun nangmah kan thangṭhat hnu ah Bawipa nangmah nih tluang tein Bawipa kan in thangṭhat. Bawipa ma cu hnu ah tuzan zongah Bawipa nangmah thangṭhat ṭhan kho ding in hi vial minung Bawipa nangmah nih Bawipa Hi na biakinn thiang ah na kan phakter ṭhan, na min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa cu lawng si loin tuzan na sin kan kan rak pumnak ah kan tak lawng si loin Bawipa nangmah nih Bawipa thluachuah na kan pekmi chungin chaw tlawmpal te kan van ken. Hi chaw hna zong hi Bawipa nangmah nih na ram kauhnak ca le Bawipa nubu hna hruainak ah Bawipa nangmah nih a ṭhan ti ning in Bawipa nangmah nih thlua kan chuah ko. A petu hna vialte zong Bawipa nangmah nih thluachuah za he lam hruai ko hna. Kan nunnak kan chaw kan zeizong vialte na kut chung kan chan a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla ka cam ka biakmi kan Pa Pathian. Zarhkhat chung bak kha inn ah khan karaoke YouTube in khan ka rak cawng ka ti ani ka vun pek tik hna khan karaoke le cia lawng pe kan pek ko cu an ti tikah khan guitar kha pa thleng kha vun ka tum ko ne kan ti cawn lo bak in kan vun sa lai i zeitluk guitar lai a thiam lo mi le hlasak ai harh mi zong hi dawh taktak in a kan tum i a kan dirpi khawh tawn ca hin Pa Thlang cung hrim ah hin kan i lawm i hi bantukin Khrihfabu kan rak ngeih hna hi Bawipa thluachuah bak a si. Kan palhnak a um ahcun rak ka ngaithiam te ko. Sersiamtu Bawipa ka caah hin na ṭha, mi vialte ca zongah na ṭha e. Thleidannak um lo kan dirhmun tawk cio in zohkhenhtu Bawipa cu a ṭha, a ṭha. Miphun kip nih cung Pathian hi sang ah hlor u, sunlawihnak amah co seh. Kan ni ceu le zil thli thiang man lo in pe siangtu Bawipa a si. Sersiammi lakah a kut chuak minung hi huham ngei cungnung bik. Miphun kip nih cung Pathian hi sang ah hlor u sunlawihnak amah co seh. Kan taksa hermi ni ceu le zil thli thiang man loin pe siangtu Bawipa a si. Cawlcang kho, holh kho, thil vialte hmu kho le theihhngalh khawhnak petu zong a si. Amah sunlawi in kan aw ngei vialte in Bawipa cu sang chin ah hna usih. Miphun kip nih cung Pathian hi sang ah hlor u sunlawihnak amah co seh. Kan taksa hermi ni ceu le zil thli thiang man loin pe siangtu Bawipa a si. Pa nih sunparnak co ko seh. Duat nan kan thiah ko nain kan van tlamtling deuh lo le keimah lawng nih ka van sak ko lai. Kum thum chung an zul ko nain aho a si kha an hngal lo. A cheu nih cun Johan pei na si an ti. A cheu nih profet Elijah, profet pakhat cu na si ko. A zultu hna nih an hngal kho lo. Hi lungpi chungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van onnak dawh cu kan pek lai. Lungtum Peter kan ti lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung in dirhmi Khrihfabu kan si. Hi vawlei cungah Pathian dang milem phun tampi um ko seh. Kannih caah Jesuh Pathian lawng kan ngei. Balzali 50 biakṭheng cu profet Elijah nih a tei. Elijah biakṭheng mei ceu cu kan si. Hi lungpi chungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van onnak dawh cu kan pek lai. Lungtum Peter na si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi chungin dirhmi Khrihfabu kan si. Nihin ah zumtu Khrihfabu lungpi cungah maw these cung Thiang Thlarau in fa sinak na co cang maw? Ti le Thlarau in hrin ṭhannak Thlarau holh phun cu na co maw? Lungpi cung dirhmi Khrihfabu tho cang. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van honnak tawh cu kan pek lai. Lungtum Peter na si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirhmi Khrihfabu kan si. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van honnak tawh cu kan pek lai. Lungtum Peter na si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung in dirhmi Khrihfabu kan si. Bawipa sunparnak co ko seh. Min in zapi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu vai tunai kha hnulei ka kiar hnga maw vun ti pah nain capo. Vai zeitik caan paoh ah zei kan ti la thawngṭha kan chim kho pengmi zei khi ruah lopi kan thiah zong ah khin a diar kho peng anih hi pastor cu si lo nain pastor deng tluk phun khin kan i bochanmi si amah kan vun sawmnak caan si le phungchimtu le Thiang Thlarau kutbengh buin sawm hna usih. Hallelujah. Hallelujah. A hmasa bik ah nihin chun a tlang thiang ah lunglawm thanuam tein amah Pathian thangṭhatnak kan neih hnu zongah tuzan caan ah Women Ministry hruainak in atu bantukin amah thangṭhatnak caan ṭha a kan pe ṭhantu kan Pathian a si caah hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tuzaan thangṭhatnak kan neihnak ah keimah zong tu bantukin ka tling ka tlak lo bu piin Pathian bia a sunglawi tukmi Pathian thawngṭha bia chim kho dingin caan ka van hmuh khawh ve caah tampi kai lawm i caan a ka petu nubu chairman le a rian ṭuanṭi hawi nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei ti kha zei hlan te ah lawmhnak bia van chim ta ka van duh. Cun tuzaan caan ah tu ah kan nubu chairman nih a van chim bantukin minung tampi nan rak chuak kho i a rak chuak khomi pumpak pakhat cio nan cung hrim zong keimah pumpak hrim zong in lawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ka van duh. Pathian nih Khrihfabu kan dawt tuk, Pathian nih Khrihfabu kan zaangfah tuk. Pumkhawmh zong hi ka zoh ziar le kum dang nakin tu zan lawng hi si loin tu kum chung rianṭuantu upa kan sinak ah khin zeihmanh ruat lo pi khin kan um sawsawh lo, kan ti khawh tawk te kan khap te khin khua kan rak ruat ve lengmang. Kum dang nakin tu kum hi zan pumh hi kan ṭhahnem taktak. Bawipa vel thawng in si, Pathian ṭhatnak a si. Hmailei zongah Pathian thangṭhatnak ah hin teima chin lengmang ko hna usih timi te kha zei hlan te van chim ta ka van duh. Bible cathiang ka rel hlan deuh te ah biahmai ṭhi bantukin pakhat van chim ta ka duh i biahmai ṭhi ka chim dingmi hi vawlei lei bia si lai lo, taksa bia zong si lai lo. Kan pastor bantukin a herh ahcun sermon zong a tla kho men. Pathian bia ṭhiamṭhiam si lai. Biahmai ṭhi ah Pakhat chim ka van duh tami cu ka nunnak a van ra tukmi cu Pathian sal ṭha Paul nih vawleicung neihchiah chaw le va minthannak fimthiamnak te hna zeihmanh an si lo zia kha Pathian salṭha Paul nih hin a nun nih hin a pemh tuk caah zeitindah a ti ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih vailam tah lawnglawng hi kai porhlaw ko lai a ti. Bawipa Jesuh Khrih vailam tah dah ti lo cu porhlawt ding zeihmanh ka ngei lo a ti. Dawtmi u le nau hna tuzan caan ah hika a rami kan dihlak kan nunnak i check cio hna usih. Tuzan caan ah hin zeidah kan i porhlawtmi si? Na nunnak ah hin zeidah nai porhlaw ve? Ka nunnak ah nifatin te ka nunnak ah zeidah kai porhlawt ve mi hi a si? Nai porhlawtmi hi zeidah a si? Na inn ṭha lo ṭha maw ṭha na nai porhlaw sual maw? Company rian na ṭuannak ah midang nakin hlawh ṭha deuh, rian ṭha deuh na tlaihmi hna hi nai porhlaw sual maw? Business na tuahmi hna hi nai porhlaw sual maw? Tuzan caan ah zeidah kan i porhlawtmi si ti hi kan nunnak ah tuzan caan ah kan dihlak van i check ta dingah biahmai thiah van chim ka van duh. Tuzan caan ah nifatin te kan nunnak ah hin thil dang thil dang kan i porhlawtmi a um sual a si ahcun cu kan i porhlawtmi vialte cu kaltak in tuzan thawk in nifatin te kan nunnak ah a ṭha bik in lam a kan hruaitu le thluachuah a kan hrawmhtu nihin ni tiang nunnak thaw a kan hlantu nifatin te motor a mawngmi kan si kuanfang lakah a tlong a lengmi bantuk kan si vanchiat ton ahcun kuanfang nih khen i thi kha si ko motor accident nak na thi kho pengmi kan si accident nak chung zong in nihin ni tiang a kan kilvengtu Damnak a kan petu, ṭuan kawl thawhnak tha le zaang a kan petu, dawt awk tlak lo a kan dawtu, zaangfah awk tlak lo a kan zaangfahtu, vel ngaih awk tlak lo vel a kan ngaihtu kan Pathian lawnglawng hi nifate kan nunnak ah hin kan i porhlaw bik mi hi si ko seh ti hi biahmai ṭhi ah van chim ta ka van duhmi si. Pathian lawnglawng hi kan i porhlawt bikmi si ko seh. Nifate na nunnak ah hin na thinlung ah hmunhma na pek bikmi, na thinlung ah tu le tu na ruah bikmi, na thinlung ah tu le tu a chuak bikmi hi Pathian ṭhatnak le Pathian dawtnak hi si zungzal ko seh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu zeidang hlan ah biahmaiṭhi bantuk tein ka thinlung ah cute cu a van rat, van rat tuk caah khan van chim ta ka van duhmi si. Cathiang kan rel hna lai. Tuzan kan dihlak i ruah ṭi awkah cathiang kai thimmi Mathai thawngṭha dal 11nak caang 20 le caang 9. Caang 20 le caang 9nak ka seihnam kha i bai u. Kei cu nunnem le toidornak lungthin a ngeimi ka si caah ka nawl i cawng ve u, cun dinhnak kha nan hmuh ko lai. A bia thlaw chuah ciami kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan caan ah tlangtar bantuk in tar ka duhmi cu zumtu nun hi zeidah a si or zumtu ṭha sinak zumtu nun hi zeidah a si ti a si lo a si le zumtu ṭha sinak timi hi tuzan ah tlangtar bantukin tar ka duhmi si. Ka chim ding hi a tam pah le ruah lo cun nazi pakhat le a cheu zong kan kal kho men. Nan tha chia hlah u. Tuzan cu kum dih lai zong kha van si caah khan a hmataya bantuk zong van si ko seh law tawi khawh chung cun ka van i zuam lai i tlawmpal te a van sau deuh zong a si sele a ruah piak zia tu kha van ka thiam hram te timi te kha zeihlan te cu te cu van chim ta ka van duhmi si. Le Pathian bia le kan lut colh hna lai i kan tlangtar cu zum zumtu nun hi zeidah a si asiloah zumtu ṭha sinak zumtu kan nunnak ah hin mah hi a biapi tukmi a si. A biapi taktakmi a si. Nihin Khrihfa hi can na sinak ah hin a cheu cu Khrihfa kan sinak kum 20, kum 30, kum 50 kan sinak kum kha ai dang cio lai. Nihin ah zumtu nun hi zeidah a si? Zumtu ṭha sinak hi, zumtu ṭha sinak dirhmun hi zeidah a si timi hi na nunnak ah ṭha tein na ruat bal maw? Asiloah ruah lo pi khin dah na um peng nihin ni tiang hi tluk a biapi mi hi mu. A ruatmi nih teh zeitindah kan ruah? Zeitindah kan i sermon ning si? Zeitindah a phi kan i chuah ve ning si? Hi zumtu nun zeidah a si timi le zumtu ṭha sinak hi tluk i a biapimi hi na ai sarman mi zong nih zeitindah kan i sarman ning si i zeitindah a phi kan i chuah ning a si timi kha biahal zong ka van in duh hna. Zumtu ṭha sinak le zumtu nun kan timi hi a biapi tuk. Zeicah ti si ahcun mah hi kan pemh lo a si ahcun thla na cam tuk ko bu zong in zumtu nun hi nganh khawh si. Zumtu ṭha sinak ah dir lo khawh si. Bible na rel ko tuk bu zong ah hin zumtu ṭha sinak hi nganh khawh si. Zumtu ṭha sinak dirhmun ah khan rak dir lo a fawi te. Khrihfabu ah hin nai pekchanh tuk ko bu zong ah hin zumtu ṭha sinak ah khan dir lo a fawi te. Zumtu nun khan neih lo a fawi te. Cucaah cun tuzan caan ah hin zumtu ṭha sinak timi le zumtu nun hi zeidah a si timi hi zan a rami kan dihlak nih hin kan fian hi a herh bak ti tuzan caan ah ka ruahmi si. Cucu keimah nih ka fian ning le keimah nih ka pemh ning in ka chim lai i nanmah zong nih kau deuh in khan rak i sarman ve u ti kha sawm kan duh hna. Nina zumtu ṭha sinak timi le zumtu nun hi zeidah a si timi cu keimah Bible ka rel ve ning le ka nunnak ah ka pemh ve ning in cun ka fian ve ning in cun zumtu ṭha sinak le zumtu nun kan timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei cung i a tlon len lio i a lungput le a nuncan ziaza kha ai lak i nifatinte kan nunnak ah cu Jesuh Khrih a lungput le a nun ziaza kha nifate kan nunnak ah kanmah nun hmang zong in midang sinah langhter kha nihin ah zumtu nun kan timi le zumtu ṭha sinak kan timi cu a si. Jesuh Khrih a lungput a nun ziaza kha kanmah zong nih nifate kan nunnak ah langhter ve kha zumtu nun le zumtu ṭha sinak cu a si. Mathai thawngṭha dal nganak caang 13 caang 16 ah kan hmuhmi cu nannih cu miphun caah cite bantuk nan si, ceunak nan si. Jesuh Khrih nih a chimmi kan hmuh. Nihin ah zumtu kan sinak ah hin kan pianthar tiang lawng hi a za hrimhrim lo. Pathian nih hin mi piangthar tiang lawng zatter hi a kan duhpiakmi a si hrim lo. Nifate kan nunnak ah midang caah thei tampi thei ṭha a tlai i kan ceunak le kan alnak kha midang caah langhter kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. A karlak te van tanh ta ka duhmi cu zumtu nun kan timi cu zeitik hmanh ah tlinh khawh si fawn lo. Zeitik hmanh ah 100% in I am perfect. Ka perfect bak cang ti khawh zumtu nun kan timi hi tlinh khawh a si lo. Cucaah zumtu nun kan timi cu kan pastor zong nih a kan chimh lengmang bantukin kan thih tiang bak in cawn ding a um. Bawi Jesuh Khrih bantuk cu zeitik hmanh ah kan si kho lai lo. Zeicahtiah Bawi Jesuh Khrih cu Pathian sinak kha za za bak a si, minung sinak kha za za a si caah Pathian sinak ah za za a si caah Bawi, kan Bawipa Jesuh Khrih cu a perfect a tling. Minung cu kan thih tiang zong kan tling kho lo. Cucaah cun cawn ding zumtu nun kan timi cu kan thih tiang bak in cawn ding a um. Ka tling bak, ka perfect bak pi nai ruah sual a si ahcun nangmah le nangmah nai hlen bak si. Pathian bia si. Nangmah le nangmah nai hlen bak si. Cucaah cun Mirang holh ka thiammi pakhat te van in hal no one is perfect. Aho hmanh a perfect mi kan um lo. Kan thih tiang hi cawn ding a um. Minung hi kan tlin lo zia ka van chim te lai pakhat ka van langhter te lai. Mirum tlangval pa kha kan theih. Voikhat cu Bawi Jesuh Khrih sinah khan a ra i zungzal nunnak co awkah sia zeidah ka tuah lai ti. Jesuh Khrih nih a timi cu zia nawlbia kha tah na zulh ko. Lai va nawng hlah, nu le pa va upat hna. Va fir hlah ti hna ta kha tah. A tawinak in kan chim lai. Mah mirum tlangval pa hi a fel tukmi a si. Ai zum tuk, confident a nei tuk. Jesuh Khrih kha ralṭha taktak in a von fuh i cutin cun Jesuh Khrih nih bia va hal tikah Jesuh Khrih nih a leh tikah mirum tlangval pa nih a timi cu mah vialte cu ka ngakchiat tein ka tuah dihmi an si. Mirum pa nih ai ruahchanmi cu Jesuh Khrih nih hin aw a si tak na tling bak na tlinh bak nangmah bantuk vancung khua ah kan an kai lo ahcun ahodah kai ti hnga ti hrawng hrang khin bia a van ka leh te lai ti khi Bible ah cun a um lo na tein a biahal ding zoh tak an ai ruahchan bak a lang bak a fiang bak asinatein Jesuh Khrih nih a timi cu Pakhat te lawng lawng na bau a ti. Zei a ti? Na ngaihchiah vialte kha va zuar law na hmuhmi phaisa kha sifak va ṭhen hna law va bawm hna law cun ra law rak ka zul a ti. Mirum pa cu a hmai a chia i a kir ee an ti. A tangah a van pehmi cu zeicahdah amah cu a rum ngaingaimi pa a si ti. Chim le langhter ka duhmi cu minung hi ahohmanh a tlingmi kan um lo timi hi langhter ka duhmi si. Zumtu nun kan timi cu kan thih tiangin cawn awk a um timi te kha langhter ka duhmi si. Cucaah atu kan van chim bantukin Jesuh Khrih nan cu ceunak nan si ti, nan cu cite bantuk nan si ti, Zumtu kan nunnak ah hin, zumtu ṭha kan sinak ah hin, midang caah kan ceunak langhter, midang caah kan alnak langhter, midang caah thei ṭha tampi tlai ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Tuzan chan ah dawtmi unau hna, na ceunak hi zeitluk in dah na hawinun hawipa sin na langhter khawh? Na alnak hi zeitluk in dah na langhter khawh? Nifatin te na nunnak ah hin thei ṭha na tlai ve kho maw? Nihin chun cu pastor appreciation day a si caah na pastor hmai ah hin te na ceunak hi a lang kho maw? Na pastor hmai ah hin te cite bang na alnak hi a lang kho maw? Thei na tlai kho ve maw? Na Khrihfa upa hmai ah hin na ceunak a lang kho ve maw? Na theitlai lang kho ve maw? Na alnak a lang kho ve maw? Rianṭuantu pa nih teh kan hruaimi hna kan member cungah hin kan ceunak, kan alnak kan langhter kho maw? Theitlai kan langhter kho maw? Na innchungkhur khar ah teh na ceunak a lang kho maw? Na alnak a lang kho maw? Thei ṭha na tlaimi a lang kho maw? Na rianṭuannak na company ah hin teh na rianṭuan ṭi sin na hawikom na hawinu na hawipa sinah hin zumtu ṭha na sinak, na ceunak, na alnak le thei ṭha na tlainak hi zeitluk in dah na langhter khawh? Minung tampi cu kan piangthar ko ee. Zumtu ṭha kan i ta tin kan ceunak hi kan alnak hi thei kan tlaimi hi biakinn chung lawngah si tawn. Biakinn chung lawngah kan ceu, biakinn chung lawngah kan al, biakinn chung lawngah kan tlai, a leng kan chuah cun kan tlai a dih, kan alnak a ziam, kan ceunak a dih, innchungkhur khar ah kan ceu kho ti lo, innchungkhur khar ah kan al kho ti lo, nupi le sinah kan al kho ti lo, va le sinah kan al kho ti lo, kan tlai kho ti lo, kan rianṭuannak ah kan al kho ti lo, kan tlai kho ti lo, kan ceunak kha a lang kho ti lo. Cucaah ka ti lengmang mi ka biahram thok kha zumtu nun kan timi zumtu ṭha sinak hi na ruah sitset lo ahcun ngan a fawi te. Kai pek tuk na ti ko bu zongah hin ngan a fawi te. Cucaah tuzan caan ah hin zumtu nun hi zeidah a si timi le zumtu ṭha sinak hi kan dihlak in kan pemh hi a biapi tuk. Kan theih cio bantukin vawlei cung a hnin dihtu kan hnung nai te a thimi Charlie Kirk ka uar kho taktak. A thih lio ah khan ka mitthli bak tla kho. Zeicah ti si ahcun zapi cu a thih thawng lawng khan a van thih lawng in khan a theimi kan um kan tampi lai. Kei cu tuanpi khan a YouTube channel kha tam tuk ka rak zoh. Holh cu ka thei lo ka thei lo na tein khin ka theihmi nih khat te kha ka uar tuk a biachimmi kha mu. Nihin ah US mino hna a tlau cuahmah mi hna college campus ah he che tiah Pathian sal ṭha a sinak zumtu ṭha a sinak kha a langhter peng. Thih ngam in Pathian bia kha a ṭhat. He free speech a si tikah American cu debate a tuah hna, an el, an tei lo. A donghnak ah biachia chia biakha khan an ṭhuat zongah hin Charlie Kirk nih cun nem tein Pathian bia in a leh zungzal hna. A nun hi ka uar a van thiah khan ka ngaih a rak chia tuk ka mitthli bak a tla kho. Chim ka duhmi cu Charlie Kirk a nunnak kan zoh tikah a nun chung kum 30 le kum khat chung Pathian nih nunnak caan tawite caan a pekmi ah zumtu ṭha a sinak zumtu nun a ngeihnak kha nifate a nunnak ah midang ca a langh peng. Dawtmi unau hna tuzan chan ah zumtu ṭha kan sinak kan ceunak kan theitlai kan alnak hi zeitluk in dah midang sinah kan langhter khawh timi te kha kan nunnak ah i check cio hna sih ti chim ka duh. A hlan zongah ka chim bal. Pathian nih kan miphun hi thluachuah kan pek i Europe ram te hna, Australia te hna cu va um rih ko seh. US ram kan zoh tikah hin zeitluk in dah Khrihfabu kan i ṭhen kan theih dih. Zeitluk in dah Khrihfabu a ṭhenhmalnak a chuak. Zeitluk in dah CBC USA hi a karh. Mah a karhmi hi Khrihfabu a um lonak ah Khrihfabu va dirhmi a karhmi nakin Khrihfabu ai ṭhen i ai peh lengmang min a karhmi kan tam deuh cu. Laimi Khrihfabu kan i ṭhen khawh ning hi bu khat hi bu thum tiang ah kan i ṭhen khawh cu mu. Hi tluk in Khrihfabu kan i ṭhen i a tawinak in ka chim lai. Ka hei tuak ve lengmang tikah aw kan miphun hi Pathian nih hi tluk in thluachuah a kan pek i US ram te hna hin a kal ning taktak ah cun bu ṭhen hi cu chim hlah u. Zeitluk in dah ai daw ding kan si, zeitluk in dah ai ngaihthiam ding kan si, hi lio caan ah hi tluk kan i ṭhen khawhmi ti ka hei tuak ve lengmang le a phi ka hmuh khawhmi cu zumtu ṭha sinak ah kan rak bau tuk. Zumtu nun kan rak bau tuk. Nin ah zumtu ṭha sinak hi zumtu nun timi kan pemh cio i zumtu ṭha sinak hi pumpak pakhat cio nih hin kan ngeih cio a si ahcun i ṭhen awk a um hrimhrim lo, i dawt awk lo zong hi a ṭha lo. A hram pakhatnak ah ka pemh ve mi cu zumtu ṭha sinak ah kan rak bau tuk. Zumtu nun timi hi kan rak bau tuk. Cheuhra cheukhat kan pe ko, pumh kan fel ko, dawtnak kan nei kho lo, ngaihthiamnak kan nei kho lo. Thil mi te kan cungah an van kan ti zongah kan khi kan ing kho lo. Khat khan kan nunnak kan hmang lengmang tik zongah kan hmang lengmang tikah Khrihfabu zongah khan dawtnak, remnak timi um kho lo. Curuangah Khrihfabu tampi kan i ṭhennak a si timi hi ka hmuh khawhmi si. A pahnihnak ah atu kan dothlennak zong hi ka chawnh lengmang le kei cu ka ngaihchia bak. Zeicah ti siat atu kan dothlennak nih hin kan miphun Khrihfa kan sinak, Pathian mi le fa kan sinak le nihin ah mi piangthar ai timi hna kan nunnak hi zoh tikah an tam tuk nihin dothlennak kan kan sinak hi a lang. Nihin kan dothlennak ah kan sinak a lang a tawinak in kan chim lai. Kan theih dihmi si. Zeitluk in dah kan i doh, zeitluk in dah kan lungput a chiat khat mu, zeitluk in dah kan i congoih, zeitluk in dah kan i thangchiat, i ṭhuatnak lawng theng. Mi zei phu hmanh nih hin nihin ni tiang aw kan nih phu cu kan palh deuh ko rua, kan rak si deuh tak lo hi teh timi toidornak a chimmi ahohmanh ni ni tiangah ka thei rih hna lo. Kanmah timi lungput hi kan nei viar. Kan i doh, kan kut in mah le mah Khrihfa ai timi miphun khat a simi kanmah le kanmah bak thisen kan i chuah, kan i thah, kan i nawng. Kan ka cun Bawipa, Bawipa kan ti rih. Pathian hi a ṭhen bak in kan i ṭhen. Na tuak ve bal tak maw? Nihin kan dothlennak na ruat bal ve tak maw? Pathian hmai ah hin zeidah kan lawh hnga timi kei cu ka ruat taktak. Kan ka cun mi zei phu paoh nih Bawipa kan ti thla kan cam, Pathian kan sawm, kan lungput a chiat khat ning, zumtu ṭha sinak, zumtu nun he kan hei hlat khawh ning, kan ka cun Pathian Pathian kan dan, kan kut cun thisen kan i chuah. Nihin kan dothlennak hi ka lung ah chuak ngaimi cu 2018 ah khan khua ka tlung le kan innpa hna hi Thathang nu le pa an um. Thathang le Borchin hi unau an si i Borchin hi a pa ai dang, Thathang kha nu khat pa khat a si. A nu hi miha tah ngai sila a ka chimh caw. Voikhat cu ramhual ah rutpa thing, thingphur ah kan chung tein kan kal te. Kan nih ramhual cu thingkung kha an ṭha tuk cu thingkung sang tuk khi an si. Thathang kha thingkung ah a kai te. Thingkung sang taktak ah a kai le Thathang pa nih cun a hmuh te. A hei zoh le Thathang zei ruang ah dah mah tluk thingkung sang ah cun na kai? Tla law na thi lai lo maw? Na thi lo hmanh ah na kut na ke zong a kiak dih lai lo maw? A rannak in ṭum. A duh le borchin kha kai seh ti ti. Chimi nan van thei thiam ko lo. A duh le borchin kha kai borchin za pa ai dang cu a duh le borchin kha kai seh ti cu. Nihin kan dothlennak hi capo biatak tiah cu lungput kan hluan cu. Kanmah group kanmah phu kan i ṭanh ning le mi group mi phu cu an thih zong zei kan rial lo ning hi mu. Ka lung ah chuak ṭhan rihmi cu kan dothlennak pehtlai in hi tluk in miphun le ram caah nunnak an pe, harsatnak an ton cuahmah lio ah mah miaknak a kawlmi zong cu kan rak um taktak. Phaisa he chet an kan kholh le kan si khawh tawk in kan thawh cio. Mah miaknak le mah hlawknak a kawlmi an rak um taktak. Kan khua ṭhathiam ah kan chim rih hna lai, ka lung ah chuak tuk. Alen nun in nan khua min nan khua tuanbia na chim hrawng a tam tuk a ka ti la. Chim awk cu um peng ve chu te. Sang cio pa kan timi ram a vai le vom a kah. A kahmi vom nih khan a thih hlan deuh te ah a hmur ah a hlemh manh. A vom cu a thi. Khuami nih an va zuan hnawh, an va zuan hnawh le vom he amah sang cio pa he cun an van tlunh hna le vom cu sang cio pa te inn ah cun ṭuang lai ah cun vom cu an van hrilh ko. Sang cio pa cu a hma rung he fak taktak in tapi kam ah khan a ṭhu an ti. Sang cio nu nih cun vom cu van zuan hnawh ciammam le a thi ciami bak cu hnokhaw le hnokhaw bak in ai tlaih in ti cu. Tuang bak ka cun nangmah maw ka darling sang cio pa seh tu cun a si tala pum pum tiah tuang ah cun he se tiah a sut la khawn an ti le. Sang cio pa nih cun a hma rung he cun a hei zoh le sang cio nu fak tuk in cun sut la a hnit a kuai sual lai a ti in ti. Vom hi cu ṭha tuk cu aw. A lu a sutmi nih kha an hit a kuai lai ti kha a phang. Phaisa kha ruat colh ko. Langhter ka duhmi cu nihin kan dothlennak hi cu lungput cu dawh kan hluan cang cu. Nihin ah ram le miphun ca nunnak a pimi an um cuahmah lio ah mah hrang ṭhatnak, mah hrang hlawtnak a kawlmi zong tampi kan rak um. Nihin ni caan hi dawtmi unau hna, hi a boruak kan dothlennak a boruak ah hin maw i hnim ve lai ci. I hnim ve lai ci ka ti duhmi hi biachia, biakha, lungput ṭhalo boruak ah hin i hnim citciat hlah. Nihin kan caan te hi zumtu ṭha kan sinak, Pathian sal ṭha kan sinak, zumtu ṭha kan sinak langhter caan a si. Kan nun in langhter caan a si. A hi bantuk a boruak tuk tak ah khan kan i hnim ve awk le kan i chiah ve awk a si lo timi kha cucu kan ram dothlennak he pehtlai zong in a karlak te van chim ka van duh. Jesuh Khrih a nunnak kan zoh tikah vawleicung a tlon lian lio ah zeidah a tuah? Pakhatnak ah langhter ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha ni 40 le zan 40 rawl loin a um lio ah khan a rawl a ṭam tuk lio ah khan Satan kha a sinah a rak ra i Pathian fa na si ahcun hi lungpi changreu ah cangter ngat a van tuk fak fak taktak na tuk Jesuh Khrih nih hin lungpi kha changreu ah a canter khawh tuk. Sihmanhsehlaw mah kha ai tinhmi a si lo, tuah a duhmi zong a si lo. Satan nih cun a van tukforh ko. Jesuh nih a timi cu Cathiang nih pei minung hi rawl lawng in a nung kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia cu a nunnak a si ko tiah a leh. Satan nih khuathiang chungah kalpi ṭhan i biakinn par pahlik ah a kai i a kaipi. Satan nih zeitindah a ti ṭhan? Pathian fa na si ahcun vulei ah khin vang zuang tuah. Zeicahtiah Pathian nih na pawngkam i a ummi a vancungmi kha nawl a pek hna lai i a vancungmi kha an kut in an in domh lai i na ke cu lung ah nai khawng lai lo tiah a ti. Jesuh nih nem tein Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va hniksak hrimhrim hlah ti kha tiah nem tein a leh. A voi thumnak tlang sang ngaingai ah kaipi i vawleicung peng le fing le tlang vialte kha a chawnhpi. Vawleicung a sunparnak vialte kha a hmuhsak i na khuk nai bil i na ka biak a si ahcun hi vialte kan pek lai tiah Satan nih Jesuh cu a ti ṭhan. Jesuh nih a timi cu Satan va kal ko cang. Cathiang nih pei Bawipa na Pathian kha va bia law amah rian lawng lawng va ṭuan tiah a ti kha a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hika zawn ah hin chim le langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih a cung i tukforhnak lianpi a tlun tikah hin a minung sinak tisa bia pakhat a hmang lo. A thin zong a tawi lo. Nem tein Pathian bia lila in tukforhnak a doh i a tei ti kha kan hmuh. Kan ralpa Satan hi a fim tuk, a fim zer tuk. Kan ralpa Satan hi a fim zer. Evi le Adam a rak tukforh lio zongah khan a bia hmanmi kan theih dih. Nina tukforhnak kan timi hi, Satan tukforh rianṭuannak kan timi hi ṭihnung pi khin ruru hrang hrang pi khin a um lo cu. Zumtu kan nunnak an kan i theih lo ti khin to a kan tukforh lengmang cu. Satan rianṭuannak, Satan tukforhnak na timi hi lamhlat pi a um lo cu. Na pawng ti a um peng cu i ralring. Satan tukforhnak, Satan rianṭuannak kan timi hi nai ruah sual lai. Ṭha tein naa ralring lo ahcun na tla lengmang lai. Satan rianṭuannak hi lamhlat pin a ra lo. A caan ahcun na hawikom ṭha tukmi sin a ra lai cu. A caan ahcun na rianṭuan ti hawi sin a ra lai cu. A caan ahcun na company rianṭuannak line khat a ṭuan timi sin zong a ra kho cu. Satan cu a fim zar tukmi a si caah Satan nih cun nifatin te kan nunnak ah hin pumpak kan nun zong hrawh kan duh, chungkhar zong hrawh kan duh, Khrihfabu zong hrawh kan duh. Hrawh lawng thang hi ai zuam tikah hin a fim zar tuk. Satan rian tuan ah kan ralring bak a hau. Zumtu kan nunnak ah hin. Cucaah cun zei bantuk tukforhnak kha na cungah tlung hmanh sehlaw na minung sinak in khan i zuamnak si loin Bible Pathian bia tun tukforhnak kha nifate kan nunnak ah a tei dingmi kan si timi kha langhter ka duhmi si. Zeicahtiah Pathian bia cu a ṭhawng tukmi. Hebrew chungah kap hnih har vainam nakin a har deuh ee. Kan nunnak ah tukforhnak a tlungmi vialte hi hmailei zong ah tampi tukforhnak kan tung lai zumtu nih cun Pathian bia a tei ding kan si ti kha ka hin chim le langhter ka duhmi si. A pahnihnak ah kan van chim ṭhan ka duhmi cu zumtu ṭha sinak ah hin ngaihthiamnak nun hi a biapi tuk. Ngaihthiamnak nun kan neih lo ahcun zumtu ṭha sinak ah a rak si kho hrim lo. Ngaihthiamnak nun a biapi tuk tuzaan caan ka rami kan dihlak zeitluk in dah ngaihthiamnak nun kan nei. Bible ah kan hmuhmi ngaihthiamnak nun he pehtlai in tampi kan hmuh. Joseph nunnak zongah kan hmuh, David nunnak zongah kan hmuh, Esau nunnak zongah kan hmuh. Ngaihthiamnak nun a tawinak in ka chim lai, caan um ti lo caah. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim kha vailam i an tah lio ah khan amah a hremtu, amah a thattu hna kha Jesuh nih cun ai thawh i ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo ngaithiam hna tiah a ti. Zumtu kan nunnak ah ngaihthiamnak a biapi tuk ko dawtmi unau hna. Ni ni chan ah hin na va cungah na nupi cungah zeitluk dah ngaihthiamnak na ngeih, na rian ṭuanṭi hawi cungah zeitluk dah ngaihthiamnak na ngeih tu zan chan ah kan dihlak kan nunnak ṭha tein van i check hna usih. Charlie Kirk a nupi kha Bible zong ka rak ṭial cang kha Erica zeitluk in dah ngaihthiamnak nun a nei. Amak kho taktak, amak kho taktak. Vawlei cungah a duh bikmi, a dawt bikmi a pasal a thattu kha I forgive him. Ka ngaihthiam. Zumtu ṭha sinak taktak, zumtu nun zeitluk in dah neih ti kha a nunnak ah fiang tein hmuh khawh a si. Dawtmi u le nau hna, Pathian sin a rami ngaihthiamnak hi ri a ngei lo dakaw. Pathian sin a rami dawtnak hi ri a ngei lo dakaw. Zeitluk in dah ngaihthiamnak nun kan neih timi te kha van chim ka van duh. Ka dih dengmang. Donghnak te van tang ka dang van car pah le. A donghnak le kan van kal lai i pakhatnak ah a donghnak le van chim ṭhan ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nunnak kan zoh tikah thil ṭha a tuahmi hi zeitik hmanh ai porhlaw bal lo. Thil ṭha a tuahmi ah hin zeitik hmanh ah uangthlarnak porhlawtnak a ngei bal lo. Bawipa Jesuh Khrih Bible khi ṭha tein va rel law Jesuh Khrih a nun lio i a cawlcangh ning thil khuaruahhar a tuah tikah siseh, thil ṭha a tuah tikah siseh, zei bantuk lungput dah ngei ti khi ṭha tein va zoh law. Jesuh Khrih zeitik hmanh ah porhlawtnak a ngei bal lo thil ṭha a tuahmi ah. Zeitik hmanh ah porhlawtnak, zeitik hmanh ah uangthlarnak a ngei bal lo. Thil khuaruahhar a tuah tik hmanh ah khin zeidah a ti? A tuah dih bakin khin ahohmanh va chim hna hlah u ti. Kha zumtu ṭha sinak cu mah cu si cu. Nihin zumtu tampi cu kan piangthar ko natein zumtu nun timi kan rak nganh tuk. Zumtu ṭha sinak timi hi kan rak nganh tuk caah kanmah cio zong kan si ko. A caan caan ahcun thil ṭha kan tuahmi hi kan i umpi thiam tawn lo. Mi nih theih kan duh, mi nih hmuh kan duh, chimphuan kan duh. Mah kha kha zumtu nun a rak si lo. Zumtu nun kan timi cu a thli tein thil ṭha tuah kha a si. Mathai thawngṭha chung thiamthiam ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih cawnpiaknak kan hmuhmi cu dah si ti si ahcun thil ṭha nan tuahmi kha mi nih ka hmu hna seh ka thei hna seh ti lungput in nan tuahnak hnga lo i ralring u ti bak si. Jesuh bia si. Cuti nan tuah ahcun vancung khua ummi nan pa sinin laksawng zeihmanh nan, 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 nan hmu lai lo a ti. A bia fiannak Pathian nih kan pe ko seh. Cu nih a langhtermi cu thil ṭha kan tuahmi hi minung leikap in i porhlawtnak, lungpuamnak, uangthlarnak lungput in mi hmai kan tuah a si ahcun cucu Pathian sinah a phanmi tuahsernak a si lo. Pathian sin laksawng zeihmanh a um lo. Jesuh Khrih nih a ti ṭhanmi cu mi kha an herhmi nan pek hna tikah midap de pawl nih an tuah bantukin va tuah ve hlah u a ti. Annih cu pumhnak le zatlang lamtonnak ah khan an tuah hihi thei u an tuahmi cu an zun cang an hmu cang a ti. Nannih cu thil ṭha nan tuah tikah mi kha an herhmi nan pek hna tikah nan hawikom ṭha bik hmanh nih thei hlah seh a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nan hawikom ṭha bik hmanh nih thei hlah seh. Cun a thli te nan tuahmi a hmutu Pathian nih laksawng aan pek hna lai ee a ti. A tangah a van ti ṭhanmi cu thla nan cam tik zongah midap de pawl nih an cam bantukin va cam hlah u. Annih cu a ti pumnak chungah dir riangmang in cam le zatlang lam i tonnak mi bu umnak lawngah cam an duh. Nannih cu cu bantuk nan sinak hnga lo vai ralring u. Nannih cu thla nan cam tikah zei a ti? Nan inn khaan chung te ah va lut u law inn kha vai khar khup u law mit hmuh lo Pathian sinah kan thla va cam u. Cuti a thli te nan tuahmi a hmutu Pathian nih khan laksawng aan pek hna lai ti kan Pathian min thangthat si ko seh. A donghnak ah tlangkom bantukin chim ka duhmi cu zan caan ah ka rak chuakmi kan dihlak ni ah Khrihfabu ah kan i pekchanhnak a um lai. A thli tein mah inn lo tang te ah thla rak cammi tampi nan um lai. Mi nih kan thei hna mi nih an theihpiak lo, mi nih na tuahsernak kha an hmuhpiak lo. Na tha chia hlah. Na tha chia lai sehla. Keimah thawk in Khrihfabu ah na si khawh tawk in nai pekchanhnak tampi um lai, an hmuhpiak lai lo, na tha chia hlah, Pathian ca na tuahmi si. Voikhat hmanh thla a cam bal lomi bantuk hmuh zong in an hmuh men ko lai. Na inn lo tang te thla a cam tukmi na rak si ahcun na tha chia hlah. Mi nih hmuh kha zeihmanh a si lo. A thli tein nangmah Pathian sin na tuahmi a hmutu Pathian sin na tuahmi kha a biapimi si thluachuah a si. Cucaah cun zei thil kan tuahnak paoh ah hin thil ṭha kan tuahmi ah hin mi nih an kan hmuhpiak lo zongah thachiat ding a si lo. Pathian kan pehtlaihnak ah siseh, Khrihfabu kan i pekchanhnak ah siseh, Pathian kan pehtlaihnak le Pathian caah kan tuah kan sermi a si caah thachiat ding a um lo timi kha chim ka duh. Ka chim dingmi hi a dih kho bak lo le ka mak cang lai. A tuah toidornak te hna, mah le mah chambaunak i hngalhnak hna tampi chim ding um. Sihmanhsehlaw caan nih khan a van kan ting ti lo caah khan cutiang cun ka mak lai i tuzan ah kan tlangtar zumtu nun hi zeidah a si, zumtu ṭha sinak hi zeidah a si timi he pehtlai in tuzan ah kan chimmi hi ka a rami kan dihlak nifate kan nunnak ah hin ai nung khopimi kan si i zumtu nun hmailei ah a pemh chin lengmang mi le zumtu ṭha sinak dirhmun ah a dir kho chin lengmang mi pumpak pakhat cio kan si khawhnak ding caah tuzan a bia kan chimmi kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Tampi kai lawm. Nakhnga Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek ko seh. A fapa zong hmailei zongah Pathian nih let in hmang chin ko seh. Atu cu kan donghnak lei kan vun phan cang i Khrihfa hlabu 361 kan vun sa hna lai i dih tikah Pu Bil Hmung thlacamnak in kan caan kan donghter te hna lai. Nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. cam hna lai. Hallelujah dawtnak na khatmi Jehovah ka biakmi ka Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan na fale hna cu Bawipa damnak na kan pek i tuchun zong nangmah thangṭhatnak ah lam na kan hruai tlamtlinnak na kan pek. A cu lawng si lo Bawipa tuzan caan zong nangmah thangṭhatnak na bia thiang chung kan ra chuak kho. Bawipa tuzan caan ah hi bantuk nangmah kan thangṭhatnak ah Bawipa kan tuahsermi vialte hi Bawipa na sunparnak ah cang ko hna seh tiah thla ka cam. Bawipa tuzan caan zong ah Bawipa thawngṭha ka theimi hrimhrim zong Bawipa pakhat cio kan nunnak ah zumtu min han nih Bawipa zumtu tak a si hmanh kan nun ning kan kal ning ding kan lamtluan kong ah a kan cawnpiaknak bia vialte hna kan thinlung chungah a ṭha thlaici bantuk in a keuh khawh nakhnga zong Bawipa nangmah tu nih thlaw kan chuahpiak ko seh thla ka cam. Bawipa tutan cu Bawipa ka pumhnak kan caan cu kan dihter cang lai sihmanhsehlaw nangmah tu nih lam na kan hruai ṭhan dih. Hiti bantuk in hnangam lungdai tein nangmah nih lam na kan hruai ṭhan i hmai a caan zong na bia an thiang chung nangmah an thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga pakhat cio nih fatin kan tlonlennak ah seh rian kan ṭuan cionak ah seh kan um kan kalnak ah seh na dawtnak lam na kan hruai ṭhan le rak umpi ko seh tin thla kan cam. Kan nunnak kan caan vialte na kut chung kan ṭhan ṭhan khamtu Jesuh min par lo chan thla ka cam kan biakmi ka Pathian. Amen.